mas tsis khoob vaj khoob vus xwb tsis xis nyob li lawm. Es kuv xav hais tias kuv tuaj nrog koj ua tij tham seb koj xyeej sij hawm no ces xav kom koj ua kuv luag tso wb mus nrhiav ib nyuag poj niam los nrog kuv nyob es seb ho puas yuav sov tsev me ntsis thiab puas muaj tus yuav pab yus ua liaj ua teb ua noj ua haus, ua yus luag mus rau txhua txoj kev uas yus mus khwv noj no. Yeej yog li koj ua kwv hais kawg, peb niag txiv neej no ces peb yeej nyob tsis tau ib leeg, peb yeej kawg yuav tsum tau nrhiav poj nrhiav sev thiab peb thiaj li tsheej ib cuab. Tsis tas li ntawd los yus ib leeg nyob ib lub tsev xwb ces yeej hnov txias to li koj hais kawg kwv Neeb. Thiab tsis tas li ntawd los peb yog niag txiv neej ces peb yeej yuav tau nrhiav poj nrhiav sev kom peb tsheej ib cuab ib yig thiaj li paub nyob thiab. Peb niag txiv neej no ces nws yeej muaj ntsis tub nkeeg ua pluas tshais pluas hmo ces yeej yuav tau yuav ib tug poj niam los nrog yus nyob es pab yus ua noj thiab ho ua yus luag mus liaj mus teb tej os. Es yog koj ho xav mus nrhiav poj niam no es koj ho xav mus nrhiav rau qhov twg? Thaj tsam no es tsis muaj poj niam zoo yuav li lawm as. Tij laug, hauv zos no ces tsis tas tham txog qhov yuav yuav li lawm os. Kuv xav hais tias yog koj xyeej sij hawm no ces koj ua kuv luag wb mus yos lawm puag nraum lawv lub zos tej hav xyoob nraud no, es kuv thiaj li tuaj nrog niam tij neb tham. Ub, kwv Neeb, yog puag nraum lawv lub zos tej hav xyoob nraud no deb thiab os. Ntshe wb yuav mus ib hnub tsaus ntuj mas ntshe thiaj li txog nraum lawv lub zos nraud. Tab sis mas xyov puas muaj poj niam, puas muaj tej tug ntxhais zoo yuav ua poj niam, nyob deb deb twb tsis paub li as. Tij laug, kuv xav hais tias kuv niag txom txom nyem ces txawm kuv mus es ho muaj tej niag poj nrauj poj ntsuam los ntshe kuv yuav ua siab yuav, ho txawm tsis muaj los tshuav poj ruam xwb los ntshe kuv yuav ua siab yuav poj ruam no los tij laug los. Txiv Neeb, cas koj twb yog ib tug neeg ntse ntsuav zoo nraug tsawv thiab cas koj tseem hais tias yuav poj ruam los yuav thiab no na? Koj los hais xwb los yog muaj tiag koj yeej yuav tiag thiab na. Niam tij, yus niag txom txom nyem ces ntshe poj ruam thiaj yuav xav nrog yus nyob lawm xwb os. Es yog hais tias yeej muaj no los kawg yuav thiab las. Yog yus yuav cov zoo neeg ces ntshe lawv yuav ua li tus qub rau yus thiab xwb ces ntshe haj yam yuav nyuaj siab os. Tab sis yuav poj ruam los kuj yog yuav tus niag tsis paub hais lus xwb, tsis yog yuav tus niag ruam ruam. Yuav tus ruam ruam mas tsis yuav thiab niam tij os. Txiv Neeb, ua li cas koj yuav hais tau tej lo lus txaus luag luaj thiab na? Ub, koj, yog niam ntxawm ua li rau koj es koj chim chim siab koj lam hais raws kev chim xwb los yog muaj ces koj yeej yuav tiag thiab na? Yus tsuas yog txom txom nyem xwb, yus twb yog ib tug zoo neeg thiab mus yuav niag poj ruam ntshe teb chaws yuav hais yus pob txiv neeb pob. Ua no mas kwv, kuv xav hais tias tej zaum koj tu tu siab es koj lam hais raws kev tu siab xwb os. Mus los mus thiab mas, ntu no tsis tau mus ua dab tsi ces poj niam wb los nyob tsev thiab xwb ces mus thiab los mas, kuv mam ua koj luag mus seb ho puas nrhiav tau ib tug niam ntxawm los nrog koj nyob, peb thiaj li tau sib txib sib hu ua luag mus ua noj ua haus tej os. Yog koj ua tij koj ho hais li ko thiab no ces npaj es tag kis neeg kis tej wb xyeej thaum twg no ces wb mus, wb mus tso, mus tsuag tsuag seb ho puas tau poj niam no ces ho yuav maj rov qab los tsam ib ntsis ho yuav muaj qav num ho yuav mus ua thiab. Es ua li na niam tij na, es li cas los kuv yuav thov tij laug ua kuv luag es mus nrhiav seb puas tau ib tug poj niam rau kuv tso. Tij laug wb ho mam li maj maj rov qab los tsev, koj ua niam tij los koj ho tso siab thiab. Ua li kwv Neeb, ua kwv tij nyob ua ke no ces yuav tau sib pab os. Tab sis mus no ces nco ntsoov saib koj tij laug nthe koj tij laug thiab os. Txhob pub nws mus tham hluas nkauj tham poj nrauj poj ntsuam tom tej tsam ib ntsis ces txhaum plaub ces ho tau ib tug nrog nws los thiab ces los txog ces koj tau tuaj tu peb cov niag plaub thiab os. Ua li niam tij, tij laug nrog kuv pais los nws tsuas ua kuv luag xwb, kuv yuav saib ntsoov nws tsis pub nws mus ua tej yam kom txhaum plaub os. Es koj ua niam tij los koj tso siab thiab na. Tso siab os koj niam, tsis muaj leej twg yuav nyiam kuv li os, niag laus dab tuag tsw ntxhiab li no lawm, tsis muaj leej twg nyiam li os. Txhob txhawj, kuv ua kwv Neeb luag mus nrhiav kom tau ib tug niam ntxawm los nrog nws ua noj haus thiab, nws thiaj li tsis kho kho siab li no. Es koj ua niam los koj tso siab thiab. Txawm yog mus nrhiav poj niam rau txiv neeb mas kuv yeej tsis pub koj mus kiag li hos. Tsw tsw ntxhiab los yog kuv nplooj siab na, dab dab tuag los yog kuv nplooj plawv. Mus los hais tsis muaj cov niag nyiam nyiam cov niag tsw ntxhiab nyiam phim phim yus coob coob kawg thiab lawm es, tab sis mus no ces nco ntsoov hais tias txhob mus ua tej yam es kev ntxhov siab los rau hauv tsev xwb mas. Es mus los mus hnub puav es seb ho puas tau niam ntxawm no ces nej mam li ho los. Niam tij, tso siab, kuv yeej tsis pub tij laug ua li ntawd li os. Puag thaub, ua li cas ua mus ua los vam vam khiav tw plam xav xav plag ntshav, ua mus ua los hais mus hais los tseem poob nyiaj rau niag tsov tom pluag ntawd thiab os. Twb xav hais tias ua kom nws tau kiag nws rau choj coj los siv na has, ua mus ua los tseem poob ob choj rov qab rau nws thiab, es yus tseem tsis tau nws ib qho ib kis hlo li. Ub, puag thaub, neb lub maib no mas lwm zaus mas txhob siv lawm. Zaum no peb ua luam rov qab lawm os, ua luam tsis nce tes li os. Txhob yog kuv xav thau kuv tus me ntxhais tawm mas ntshe kuv twb tsis ua li no, tab sis mas kuv xav thau kuv tus ntxhais tawm niag tsov tom pluag ntawd heev, kuv thiaj li lam ceev pees xwb, txhob yog li mas ntshe kuv yeej tsis kam rov nws ob choj rov qab rau nws hlo li os. Yog, yog, thaub, thaub, ua li cas koj yuav mus khuv xim koj ob choj nyiaj ntawd luaj li os? Ob choj ntawd yog lawv xav xav tau los muab kiag rov qab rau lawv mas, lawv tau yuav yeej tsis pluag los mas. Lwm hnub na dab laug tus tub tuaj yuav kiag wb tus ntxhais ces dab laug lawv muaj muaj nyiaj lawv tseem yuav muab ntau choj tshaj ntawd rau wb os, wb tseem yuav tau ntau choj tshaj os. Koj txhob rawm tag kev cia siab os. Dab laug lawv tsis yog neeg pluag pluag li niag tsov tom ntawd os. Wb yeej xav kom dab laug lawv tuaj yuav wb tus ntxhais es lawv ho muab li koj niam hais xwb tiag, vim hais tias zaum no wb ua luam rov qab wb poob peev lawm. Kuv niam thiab kuv txiv, es neb hais li ko, dab laug tus tub puas tuaj yuav kuv tiag mas? Tsam ib ntsis lawv tsis tuaj yuav kuv, lawv mus yuav lawv lwm tus lawm es kuv los ua niag poj nruj nyob li no rau teb chaws hais xwb, ntshe kuv yuav txaj muag heev li os. Me ntxhais, koj txhob poob siab os, dab laug lawv yeej hais rau kuv hais tias yog hnub twg kuv ho thau tau koj tawm los lawm no ces kom tso xov mus rau dab laug nkawd yuav coj nkawd tus me tub tuaj coj koj mus nrog lawv nyob no. Kuv twb yog lawv tus muam thiab lawv yeej yuav tsis dag kuv li os me ntxhais. Txhob poob siab os, koj yeej yuav mus yog dab laug nkawd tus nyab xwb xwb li os. Koj tawm ntawm niag neeg pluag ntawd los mas me ntxhais, koj lub neej tom ntej mas ntshe koj yuav tau zoo thiab yuav muaj noj muaj haus, yuav tsis tau hnav tej cev niag khaub ncaws zoo li ko lawm os. Mus nrog dab laug lawv nyob mas lawv yog neeg muaj muaj nyiaj na, mas ub, kam noj kev haus thiab. Lawv tej ris tsho hnav mas lawv zoo tiag tiag. Kuv dab laug lawv yog neeg nplua nuj os me ntxhais os, koj txhob poob siab os. Dab laug nkawd yeej hais rau kuv lawm hais tias nkawd tus tub ces yeej yuav tso tuaj yuav koj xwb, peb yog nus muag ces peb thiaj li sib hlub no. Dab laug nkawd yeej yuav tuaj yuav koj xwb xwb li os me ntxhais. Kuv niam, tsam ib ntsis dab laug lawv tuaj txog, dab laug tus tub ho tsis nyiam kuv thiab ne. Thiab tsis tag li ntawd, kuv ua poj nrauj los li no lawm es, tsam ib ntsis nws ho tsis kam yuav kuv lawm xwb os. Yog nws tsis kam yuav kuv ces ntshe kuv yuav ua poj nrauj zov zos ntshe yuav ua rau teb chaws luag kuv xwb os. Kuv mas ntshai kawg nkaus li os kuv niam. Qhov ko ces me ntxhais, koj tsis txhob poob siab os, dab laug lawv yeej pom koj tas lawm. Tsuas yog hais tias lawv tuaj qeeb zog lawm es koj ho mus yuav txiv lawm xwb. Thaum ntawd ces koj mus yuav kiag txiv tau li ob hlis peb hlis xwb ces dab laug lawv yeej tuaj saib wb lawm ces lawv yeej pom koj kawg li lawm me ntxhais. Txhob txhawj, tsis tas li ntawd los kuv los yog lawv tus yawm yij kiag ntawm lawv xub ntiag thiab xwb. nyaj lawv kuj yuav tsis tso dag koj niam wb li me nyuam yaus thiab. Txhob poob siab, tej zaum dab laug lawv hnub puav no ces koj niam wb tso xov mus rau kiag lawv ces nyaj lawv yuav tuaj saib koj ces tej zaum lawv cia li coj koj lawm xwb os. Es mus nrog dab laug lawv nyob thiaj li tsis txom nyem os me ntxhais. Nrog niag tsov tom pluag ntawd nyob es, koj mus nyob ntau npaum no xyoo es twb tsis niam pom ib qho dab tsi sawv, twb tsis niam pom ib qho dab tsi txawv kiag li. Zoo nkaus li yog nyob yim nyob yim txom nyem lawm xwb os. Yog li koj tsis hais mas me ntxhais, twb yog zoo qhov wb thau tau koj tawm lawm os. Yog wb thau tsis tau koj tawm mas ntshe xyov koj lub neej yuav txom nyem mus ntev npaum li cas os. Es txhob txhawj, hnub puav no wb tso xov kiag rau dab laug lawv ces lawv yeej coj lawv tus tub tuaj yuav kiag koj ces peb tib co niag xwb ces peb tham tsuag tsuag heev ces koj nrog kiag dab laug lawv mus nrog lawv nyob ua kiag lawv tus nyab xwb os me ntxhais, txhob poob siab kiag li os. Tij laug, kuv hnov lawv hais tias Kwv Neeb tuaj yaum koj, kom koj ua Kwv Neeb luag neb mus nrhiav poj niam rau Kwv Neeb no puas muaj tiag? Yog kawg mas txiv xeev laus, twb yog hnub hmo Kwv Neeb tuaj nroo nroo rau kuv hais tias niam ntxawm muab nws nrauj pov tseg li ntawd, tshuav nws ib leeg nyob hauv tsev xwb mas hnov lub niag tsev khoob vaj khoob vus txias zias xwb, nws xav mus nrhiav ib tug poj niam yuav los nrog nws nyob los nrog nws khwv noj khwv haus, es kom sov vaj sov tsev no. Kuv hais tias mus los kuj mus no ces wb yeej tau teem tseg hais tias hnub no yog tsis mus ces tag kis wb yuav pais no, pais tsuag tsuag los tso tsam ib ntsis txog nyav mus ua liaj ua teb tej ces ho tsis khoom mus lawm no na. Es Kwv Neeb kom neb mus nrhiav poj niam rau nws nyob qhov twg, lub zos hu li cas? Nws hais rau kuv mas nws hais tias kom kuv ua nws luag es wb mus nrhiav poj niam lawm puag nraum lawv lub zos Tiaj Hav Xyoob no. Tab sis mas raws li kuv paub mas lawv lub zos Tiaj Hav Xyoob ntawd nyob deb kawg nkaus lawm, yuav tau cuab tib ntxo mas mus txog nraum lawv zos mas cia li mus nrhiav chaw pw lawm xwb os. Tab sis mas muaj ntsis nyuaj hais tias tsis paub neeg es xyov yog yuav mus pw qhov twg na, thiab txoj niag kev mus los niag hav zoov laus thiab xwb kuj hnov rhiab siab kawg li thiab os. Ua, yog lawv lub zos ko no deb thiab os tij laug os. Neb cuab ntxov ntxov ntawm no pom kev zuj zuag mas neb mus mas neb rau siab ntso mus txog kiag puag nraum lawv zos mas yeej tsaus ntuj zuag Hmoob los teb zom zaws qaib nce chaw pw ntawd ntag na. Tab sis qhov kuv txhawj mas neb tsis muaj ib qho txuj dab tsi hlo li es, txoj niag kev niag mus hav zoov hav tsuag xwb muaj muaj dab muaj tsov es. Es yog tag kis tej neb yeej yuav mus tiag tiag li no ces ib tsam koj tuag tom tsev, kuv muab ib qho me me txuj ntsaws rau koj lub nruab nrog cev tso, neb mus niag hla hav zoov hav tsuag xwb ces thiaj li yuav pov hwm tau neb, kom neb mus los neb thiaj tsis ntsib dab tsi, los txog tsev los thiaj tsis muaj dab tsi os. Os, me kwv, yog hais tias koj muab tau txuj rau tij laug lub cev ho tau pov hwm nkawd taug kev no los kuv ua koj niam tij ces kuv ua koj tsaug os, es koj pab muab rau es niag kev deb deb cuag li kuv yeej tsis tso siab hlo li thiab me kwv. Ua li mas txiv xeev laus, tej zaum tag kis kwv Neeb wb yeej yuav sawv ntxov mus kawg, wb maj mus maj los thiab. Ib pliag no ces kuv mam li khiav khiav tau tom koj tsev, koj mam tso ib qho txuj rau kuv lub cev tau pov hwm kwv Neeb wb taug kev kom wb txhob ntsib kev phom sij dab tsi os. Ces ua li ntawd no tij laug, wb ib kwv tij xwb wb tsis muaj tsawg leej kwv tij, koj mus qhov twg los kuv ua kwv kuv txhawj txhawj, kuv tsis xav kom koj mus raug teeb meem dab tsi li. Ib chim ces koj tuaj tom tsev, kuv ua kwv kuv ho txo ib qho me me txuj rau koj lub nruab nrog ces tau pov hwm neb taug kev os. Kuv nyob tom tsev tom zos no los kuv yeej yuav tsom kwm neb kom neb mus kaj los huv thiab os tij laug. Tab sis kuv yuav tau tso ib qho txuj rau koj lub cev thiaj yuav tau pov hwm neb qee lub sij hawm os. Ces tham li ntawd os tij laug thiab niam tij, es kuv rov qab tom tsev lawm es ib pliag no ces koj tuaj tom tsev os tij laug. Ua li os txiv xeev laus, es mus koj ho tuaj, ib pliag no kuv mam li lawv qab tuaj tom tsev os.